Vaimim an nung thawn. Thingbung vaimim maw, aw le, vaimim mana chan chik thei naw. Rawng chu nala, but phawt kin ta. Chu zoa chun chik thei chan nga ti an hnat sat pa kha maw chan. A rawm sien la chu hi i za vel maw chan hrang 15 vel chu chan awm tak chan a. I ka khat hai in i Thangpui hai nupa nan hung thawn. A rawm sien la cha reng hin a dawl rip hrang rek chu chan a. Hi hi chan a. Chun thil dang dang khawm a hung thawn a. Bu man bei khawm hi Sarona mi. Tu bu man bei tak maw chan an hnik hleng a ti. I za maw chan an hung ro chawk a. An kha hin 10 an hnik. Hi hi Guwahati a in ro chawk chun an kha hi 10 an hni nei ro chawk. Ei a phu em em. A san chu an hnik deu an but zer chan a. Thlum ngawiin, cha thlum ni, dut cha thlum ni hei hme, hei hme. In lama, an hnik hrang. Ei ra ka man den el nga te. Chun khua mi thil dang dang an hung thawn hai chu, fanghma nem chi, a thlum chi hai kha. A rapthlak chan u pat chaw nang chi chan nem dan. En ta ro kui but hrang hai kui. An hnik hleng a te kinu ama du chi chi. Tulai dam naw a chan lei khan hai hi a fak thei hrang but pek kin ta. Chun kai maw chan khawm hi ramai hna. An zuk zen zo che kin mo nu ni. Chu chun a dang rapthlak e. Hmarcha te. An ta ro an thak chi. Hmarcha te, ICI hmarcha an ti kha chan chi lo. Hmarcha te chan a, behna. Awm hi Thangpui na dawng dawng. A hung lo. Chan a ma. Chun kai maw chan a dang hi manta. Manta hring pa an hnik hrang chan u. Hi hi sathun kin sung hrang. Tu zo chun hi va hi. Lengmaser chan a. A ra zung puma hna nal deuin hung tum a hung sawi. A ra zung kha ke chep tana ki phun pek. A nawk tieng le Moina i Welte in an hme hrang. Grace ni. Chun hi va hi bemarul. Bemarul khawm hi a dawng dawng. A hung a thlang thlak a. A hung thawn chan hi. Chun ma, kai maw dang a hung thawn sa. I khu manta kha hoi ngar. Manta kha hi chu a ṭhang ngei ngei chi kha chan a. A kha chat chi kha chan hi. An ni hian lo hi zo an hang nei ma chan aw le. Khawtieng taka an nei maw chu chik dang a. Hi farang hin chun i kamahrat, a ra kamahrat kha kin poimaw chan a, a ro hi um sien la chu. Ama khan kar kha tul naw ni. Nin thum vel hai lem hi chu ni khat, ni khat sunga. A, khat el hrang chan a, fak zo el hrang chu chan a. A poi chan ama um naw chu. Um sien la, a chan hrang la. Ta sathu khawm hi. Khaw a sathu chan a. Ramai hna ni. Ramai hna ki ti e. Manta ni, kai me. Rutuoi sung hrang. Hi hi rutuoi. Hello. Rutuoi an ta. Mautui hi chu tieng hin ei hmu naw a ti tieng hin. Ramautui hai hi chu. I kai tin ma ti rang. Ei ma hnar thei lu ra. Khawm hi Thangpuiin hung thawn. Rapthlak an lien thei dan chu. Hi hi a painting hi chin khat tan dep a. Hi hi sa ni khawm an hme. Manta ni zeu ta ro. Sathu in rapthlak a ti. Chun hi va hi coconut tui. Tulai ke nu dam naw lei khan. A in hrang, a tui hi a ṭha. An hnik chun hnik bek bek lo. A tui tam lai chan hi. A hring kar te hi. A tui tam nga ta. A tui kha a al sat hrang. Ana chu a ṭha lut. A zun hrangin. Rengthei khawm kin nei. Hi rengthei khawm hi, khua rengthei. An hnik chi. Hi va hi kinu. A hrat tak a, an a zovin. A lu khawm zani khan kin ra suk. Ma, tui khawm ki man sil. Hi va hi mawi. Mawi hin ka khat hi ki but hrang a ti tlat. Tai me so, vaimim hi. Tuta season-a mi ki la fak thak naw ti. Mawi kun ka khat hrang. So va so missionary zen hi. Missionary hi futsal van hnela. Ama lei thla ka lai na a hung thlir. Sik ta nung kai maw. A chan hrang. Ki ring dan in hi po po ki a fak zo hrang chana a ro la um lo. Wa nasa e. Chen te mana tam lo hrang hi. Thangpui nung thon le a mana ho an te. A fiang vang chan ma. An fel e. Thangpui hai ni a hung pel tu hai khom. An fel khop el. Mang ṭha ro le.